Amen. Ah, Mose. Ah, wẹ a obọ ẹ la yin vbọ. Wọ́n mi gba ọkpọn. Dede ti dede di obọ kan yọ. Ne mẹ gbe vbe sukpọn na si yọ wo mi. Gba wọ, gbe gba wọ, imẹ ọ. Ẹ ka mi ka wa ọ, dede ti mi kpo ye yi. Mo gbe yọ. Ogun na ọkpọn na wi o. Ọrịa. Ẹ nọ wa kua kua wi ya. Ẹ nọ wẹ tobọ mẹ o. Ah. Tobọ mẹ o. Egbe guọ mwẹ yin. Ọ gha tu wa vbe gba vbe eva ban yan, vbene ọ bu wẹ na, vbene mu emwi, wa ghọghọ ni vbe a mu. Osanobua sẹ nọ. Irọ ni. Oni nọ gbọdọ yọ, wa rrọọ ni. Ẹhẹn, ọ to. Zẹgẹ vbe. Ebiẹbiava so ya mẹ o. Obele fosi wẹnẹ. Wa ne Jumose ne ọ miẹn ovbi ọse ohun. Vbọ sunu na lovbiẹ wọ? I ghi yan yan wo yo yo wo yo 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 di oko wa ọdọ. Ẹi na wẹ ne I rhulẹ ne I ya mu igbinna. I ghi sẹ evba na kpe obọ eva rua mwẹ na kpe igogo na debun ẹkun. Amọmọ. Wa tọ kpẹ. Wa ji wa gbinna, wa gbọdọ fi wa rrie otọ vbe ara. Wa ne Jumose, ne ọ miẹn ohun, ọ vbe tun rhukpa mu. Ọna ikhuo, ọ rhie evbare rre ẹdẹ na gbese. Wa ma rhie evbare nẹ. Baba, evbare rre owa, imẹ evbare ne a rhie nẹ. Ọmwa khuọnmwi, ọ lovbiẹ lọlọlọ ye otọ. Wa ma vbe rhie evbare nẹ, ọ wa ye ẹko emwi, wa wẹ ne ọ yọ ẹko amwẹ wa rhie emwi vberriọ. Ọ ma ye ẹko amwẹ rhie emwi ta khuẹ wẹ rre otọ. Ọni a khuẹ wẹ rre. Iran khuẹ. Ao, nene Iyimose vbo yi? Mẹ ke nọ. Iyimose. Iyimose. Wa ko ji Iyimose, Iyimose. Denu wẹ vbe si mẹ ba vbọ? Denu si mẹ ba vbọ? Vbọ sunu wa ra gbọdọ fu wa rrie otọ? De ghe nọ khin vbọ. I ja biẹ wa rrie ẹre na bun ẹkun. Wa bun ẹkun, wa bun ẹkun. Wẹ. De ẹkun ẹbun, ọni wẹ ne unu ẹn guan. De ẹkun ẹbun, ọni wẹ, I tama ẹvbo ke do rhie mẹ vbe owa. I na tama ẹn wẹ I gualọ wẹ. Ọ wẹ a ka vbe rre owa na wẹ khuẹ. Ọ ghi bẹghe ghẹ, u gha mọ na ghi kpẹkpẹ, gha na ghi le ẹjọ ẹre, ọ na wẹ ne u bun ẹkun ne a rre evba bọ. Ẹ! Yọ iro kpokpa wẹ, ọ ju mu khiọ re. Ẹ mọ bun ẹkun, yọ emwi ne ọ bun ẹkun. Iyimose ne ọ rre owa, wa degbe sue ni mwẹ. U na de, I na degbe ọ ghi ja, I ja biẹ, wẹ na degbe emwi Iyimose wu. I na degbe emwi Iyimose wu. Ẹ bẹ na kẹ. U gha degbe emwi Iyimose wu nuẹn. Dọe. Ẹ kí o da, dọe. Degbe ni tota. Ẹ degbe da wọn, iyan ọvbokhan wẹ nu, wẹ nu, gbọyan. Uyinmwẹ. Wẹ, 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 okhuo ni gu yin gbọdọ fun yan mọ bọ si ọre. Iran gbe ẹre otọ. Uyinmwẹ. Iyimose ọ mu ẹkun. Ya kpọlọ na ya sẹ sọtẹ. Eri wẹ ghẹ wa rrọọ. Dẹmẹ ruẹ wẹ vbọ, dẹmẹ ruẹ wẹ vbọ. Aba mu gia sẹ. Ọlise, Ọlise, ọmọ Ọlise. Wa lele ẹnẹ nọ. Baba, I gbe gue mẹ. Emwi na sunu ẹghẹ, emwi na nia, emwi na kpa sunu da ẹre. Avbe amẹ vbe ọ ye ẹkun avbe avbiẹ ẹre. Iran khuẹ kẹ emwi rre. Dẹvbe yọ, uwa ẹre wa guan ẹkan. Ọ nọ na rinmwian na, nọ na je sẹtin agbọn na, uwa na tie uwa na. Igbe ni do gu inu uwa eva, uwẹ ke, nene okhuo ọvbokhan ne ukpo ghe eva. Emwi na sunu da ẹre. Emwi na sunu da ẹre. Ya ghi gua miẹn Iyimose, Iyimose, Iyimose. Ọ ghi go. Wẹ ma miẹn. Ọ na sunu fi ẹghẹ na. Fi ẹghẹ o, fi ẹghẹ ne ọ die. U do bu ya die, u rhie egbe. Ugbẹn dẹghe nọ khin vbọ. Dẹghe nọ khin vbọ. Ugbẹn de wọkha. Wọkha, Ijabẹ wa. Wọ vbe ni ka gbuẹ. Wa bẹghe ẹre. Wẹ ni ka gbuẹ. Wa bẹghe ẹre na. Wa bu ọre. Wa bu ọre. Wẹ ni ka gbuẹ. U ma na kọ bẹghe gbuẹ, ni ka gbuẹ. Ọ ma ru ẹse. A khian na gba ẹnu kpoghodo. Heo! Abọ mi zẹzẹ. Mọ de miẹn ne poison. Ẹ kpẹlẹ mẹ ma na nia wẹ, vbene ẹkun bun na nia. Nene na ma kele winna. Epa ni kpa ni nia. Ẹkun abun, a ni ghi winna nia, ọ do khian ru. A ta ya ẹkun kian. Ama. Ẹ, ne ẹgbẹ na ji ria nẹ. Ọ ria nẹ. A ma rere dọlọ ẹkun na yi. Ama o, I de ya ghẹ dibia ka na rrie evba ẹkẹrẹ ni, ni mu rre nọ. Ya ọghẹ, ne u ya ẹre ki, inian nọ rre khian, ne kpa khian rrie ukpa. Ọ khian na do rrie evba ẹre ne ọ ya rrie nọ, ma bẹ ye okhuo. Emwi ọvbehe rre nian wa gbinna yi nian. Nene ọtuẹn wẹ dagbọn ne uwẹ ye nẹ. A ma bu uwẹ ọdẹ egbe ikhuo eva na. Ha? Ghe wẹ nian, u gha gbọ kherhe, u ghẹ emwi kherhe. Osanobua khian si, ọ khian guare. Ọnii khama wẹ nẹ wẹ irẹn gbe aro ye ba ẹre. Ba Ursula, te uwẹ gbe irẹn gbe na, vbene a ya mu, vbene a ya gbe mu a dia agbọn ya, a khian si ẹre. Ẹ o, irẹn zẹ egbe irẹn kene rhie nẹ. You join them. Ya, ọ rere gba ọghe, ọ gba ọghe gbe, you can gba ọghe gbe. Rhunmwuda a vbe gba ọghe ẹvbo nọ na, ọ wẹ egbe sunu. Ikhuo na khian ya la emwi. Wa tile a. Gha mu imoto rre na, mu emwa rre. Aba ikhuo ni ghere ghere. Low current wa nọ. Eni pa. Wẹ ne ọ ye mama ma, ne ọ gha van vbe iko, otọ ukhunmwu gha gueghe, ghe ikhuo ya khian. Wa miẹn itan ọmọdé. Ọdẹ wa miẹn. Gha mu imoto rre, gha mu emwa na rre. Igbe ara wọn na, u mu owa na. Deke na mu ye. Ẹ, na mu owa na kia na. U ya mu ke egbe nian. Ẹ? Wẹ ya mu ke egbe nian. Anya wa. Okhuo ni ne gba bu ẹre. Epa, ẹmwẹ Monday, ẹ wẹ do report ma. Wẹ vbe ru vbe na? Imẹ ọghe wa tuayọ tuayọ. Ẹmwata. Nasọn, nasọn. Avọn wẹ tiẹn wa gha ro nẹdẹgbe. Ẹmwata, wa khin wẹ rẹ na. I tama ọmọ, ọkhan na vbe ẹghẹ nii, ọ ma rrie. Ha? U ya, u mu obọ mwẹ wẹ, u ya gbe obọ ye ikhuo eva. Iran gu iran khọn, khọn, khọn. Erriọ iran de gbinna degbe, ọ gu ẹkun. Erriọ iran gbinna degbe, unu wẹ. Ha? Ọmwa wa ye obọ ẹre wa si emwi ne ọ lọghọ ẹre rẹn. But mẹ ma yayi igho okhuo eva ne irẹn rhie na, ọre problem ọ ghi rẹn. Mẹ miẹn ọmwa ne ọ rhie okhuo isẹn, mẹ ọmwa ne ọ rhie okhuo eha. Iran gua dọlọ owa iran yi. Ugbẹn vbe iran ma gua dọlọ ọghẹ yi, ne ọ rhie okhuo isẹn ni ne ọ rhie eha ni, wẹ miẹn iran gbinna vbe owa. Okpia khian rhie okhuo ọkpa, okpia khian rhie okhuo ne ọ gberra ọkpa. Ọ rẹn ọ vbe mu egbe wẹ iran gha sẹtin rhie iran, iran khian vbe ru emwi ne da dọghẹ a ru ne iran miẹn ike na kpa iran owa rre ẹdẹgbẹdẹgbe. Ha? Ẹdẹ a gbe, iran ya ghi gba owa. Okpia ma yo re ne ọ ya khu igho rre do ya rhie ne iran. Ae. Ẹ ọ si gbinna rre. Okay, wa khin wẹ nian. Emwi erha ma miẹn ka wa khin wẹ nian. Ẹ, vbene a khian. Imẹ wẹ na ya mu ẹvbo ya rre hospital. Ẹhẹn. Igho gu mẹ nian, igho gu wẹ a? Ba igho gu wẹ? Igho gu mẹ, mẹ ya. A wa sẹ a, wa wu yo wa. Mẹ ma wẹ na sẹ. Ọ wu yo hospital, ọ ma sẹ ọ wu yo wa. Mẹ ma wẹ na sẹ a re, sokpan igho gu mẹ wa, de igho gu wẹ nian, na ka vbe ya mu iran khian nẹ, mẹ gha miẹn, a ghi rhie rhie nuẹn. Ekherhe gu mẹ. Agbọnfi ekegbe mwẹ o. Ekọ mwẹ zi evbi eva. I tobọ sẹ evbi ọmwa. Iran ye obọ gbe obọ ma mwẹ. Rre Imose, mẹ nọ iye Imose. Ẹhẹn, vbọ khin? Iwe iyabi mwẹ isi, ọ wa zanzan uwa wẹ. Iyayi ghe ebo wa, ọ gualọ odeke nọ ye. Vbene mẹ mu iyan yo mu iyan rre vbene a gbe ọkhọ ẹre na. Ebe ni nọ ọghe pensioner, ọ wa tuẹ ẹkpo ne ọ rrọọ, de kene vbọ nian vbe ye vbo? Uvie ne u na zuan rre vbe table fan na. Ena vbe etiẹn ne a ya rhie igho de ikodo ghẹ vbe tama. Uwẹ ke okhuo nọkpa, emwi ne uwa gualọ na, ẹ i rre owa na, ẹ i sẹ uwa eva obọ. I hope i rre mwẹ wẹ. Mẹ 50-50 ghi nọ. Ọ tama miẹn ukpẹ. Ẹyin zẹzẹ bẹn, iwe ni guọghọ ne ọ kẹ vbe nene ẹkun. Iya to, iwa, iwa. Ah. Avbe ni do tota ni obọ ni owẹ. Na, ẹ o, a gbe ọ ka gbe. Ẹ o. Ẹ jẹ o, la, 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 la gbe. Wa, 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 agua, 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 agua. Agie wa yọ rre. Hey! Ọkpa, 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 Baba, baba, de nọ ghi te je, de nọ ghi te je, nọ na yo ni sa si yo si de, de nọ te je, wẹ nọ wẹ. Erriọ emọde wa la. Erriọ emọde wa la. Te gu ẹguan tọ ma rrie. Ẹ, wa wo, ya do, wa do be ve. Wa do be ve ni yi. I ma igho ni rẹn ọkpa kpẹm. Unu wa. Odẹ vbo, irhi ne ọ te gbe uwa ya kugbe, ẹ ọ fian na. Eba ma nẹ gbe mwẹ ẹtin, ma hia ru emwi kemwi. Nian, de ọmwa ne ọ ghi la ugha ẹre ne ọ ya kpa. Ija biẹ owa. A biẹ owa nọ. Ẹ ti mo, ẹ ti mo. Ẹ, look here. Ya do ghe, ba ru ẹwaẹn. Eni ghe ọ te ima mwẹ vbe aza. Ma tama mwẹ o, mẹ. Ma tama mwẹ. Ọ khama uwa wẹ ọmwa ni mwẹ osa, khama uwa ghe mwẹ uwa ọmwa sa. Ma ya mwẹ sẹ, ma ya o. Ọ vbe khama uwa wẹ ọmwa mwẹ yẹn igbo a. Ẹ yo lele evba na, wẹ ya nọ ẹn. Iran vbe do mose ọgba ziro ni. Iran vbe ja biẹ vbe sẹ ọgba ziro ni gbuọ na mi. Ọma, dọmwa nọ ẹkẹ ne irẹn yi vbe. Wẹ ya yi ghe pamọ wẹ. Iran vbe mose nọ. A mu iro vbe aki. Iran vbe mose nọ. Ọ ka ke na nọ mwẹ. Ine wa fi akara sẹ, ya yin aro. Ọ sẹ te iran mwẹ otọ vbe, ọ ma tama ruẹn. Te iran mwẹ emwi ọvbehe, ọ ma tama ruẹn. Ọ ma tama mwẹ o, iran vbe mose ọgba lẹ wele to. Vbene ọ ghi ye na nian, gbe wa ma, wa miẹn wẹ ọ ma khama uwa. Ma nẹ gbe ọ tama uwa na nian wẹ, vbene ma na miẹn emwi ọtẹn ima nẹ ne ọ gba ke ne ọ sẹ ke ne ọ rran mwẹ, a i ru emwi na. Eo! Ae, ya dọghe a rrọọ vberriọ. Isan wa ni dọmwa nọ kue. Esagiẹn ye mwẹ na dẹghe. Ima oni ya odẹ ghe ye mwẹ. Omuria nọ ghi rre mwẹ. Wa go, ma. Ima oni ya odẹ ghe ye mwẹ. Omuria nọ ghi rre mẹ khọe o. Vbe ọ ghi si na rre, oh, hey, oh, hey. Wẹ wa gbe ye otete rẹ, wẹ ma rhie ladian. Viọ ladian na, ni igho nọ khin na mẹ na gha re. Wẹ gbe ọdafẹn ne u ya khuan igho a? Mẹ ghe tu gbe ọdafẹn ne u ya khuan igho. Ẹmwẹ da, ẹmwẹ ya fiẹ, ọ ma khuan yi. Ẹ na vbe rẹn mwẹ ọma. Vbene I wa ko vbe bu wẹ a dee na tama wẹ wẹ, igho ni rhie rre, u rhie ladian, a ko gha re, ẹ na rhọkpa rrie. U rhie emwi iyu ne u do ya gu mwẹ guan. Mẹ ma vbe ruẹ, de tu wẹ rhie emwi iyu ne u ya gu ọmwa guan. U vbe rẹn vberriọ ma vbe rhie emwi iyu ne u ya gu ọmwa guan. Igho ni I tota ne mẹ gha je ne ma si ma vbe imẹ lo, a ba wẹ na gha. Uwẹ guan ọ rre unu eje. Dọmwẹ nọ hin vbọ. Wẹ de ta yẹn gha de ni, ye ni ma si ya gbe yan na yẹn vbe yẹn. Vbene ọ gu ọmwa dian guan. De vbene u te khin? Wa khin. Hey, hey, oh, wẹ jere wẹ tu kpe do vbe mẹ vbe owa na. A wẹ na tọ ọghe ọdiọn, idiọn wẹ. Ọghe ọdiọn owa, idiọn wẹ. Deni na wa wan ghe wẹ. Ọ na wa ru mati mati. Bẹ, emi wọ kpa nọ kẹ gbogbo ya. A rẹn wẹ na tọ ọghe ọmọ ne ọ rrọọ, dọ ne ọ biẹ ọmọ ne egbe ọkhọ sẹ. Wẹ ivbi wẹ ne iran give me. Ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ. A ghi ye kere uwẹ ke mu ọmọ rre. A ghi ye kere uwẹ ke mu ọmọ rre na nian. Ẹdẹ ya, ẹdẹ ne ọ khọn okpia khọn okhuo. I vbe ghe wẹ vbe nẹ, ni wa ni tama ọmọ ne ọ rrọọ, I tae ni. Igho ni ọ gbe. Ọma. Hey, ebi ma yo. A khian viọ, a khian. I wa vbe ta ẹsẹ. Wa te gu ẹdẹ wan, wa te taba ẹre, wẹ ma ime. A gu ẹdẹ wan gbe ẹre o. A i mu erha uwẹ ye otọ, a i mu ye otọ, a ma wẹ bẹrriẹ. Egbegbe ne a ya mu ye otọ na, wa ma wẹ bẹrriẹ, wẹ ma miẹn vbene imẹ si kankan wẹ na do gha emwi. A mu ye otọ na, iran mu ye otọ na, iran wẹ bẹrriẹ, iran gha ẹre nẹ vbe ẹre ne ọ wo mwẹ. Ye ne uwa wa tama wẹ, u miẹn owa na, owa na. Obọ mwẹ wa sẹ obọ. Because mẹ ye te mu ne emwa vbe at all. Because placenta mwẹ, a mu ye owa na, so mẹ te wẹ owa na ne ọmwa rhọkpa. Iye ma na gua o, emẹvẹva ni nọ mẹ ni gbele ẹre. Kakabọ, I support wẹ. Kọ ma sha, te mwẹ ya hin ma wẹ. Ọ gha ibiẹ, ọ gua gan zẹ, ese to wa gbe ne egbe ye egbe wẹ vberriọ. Ẹdẹrriọ, vbe a miẹn nọ sẹ. I trust you, I am mama. Chairlady. Ọga wẹ. Mẹ wẹ. Otọ na ke suẹn, avbe ikpia ne uwẹ khan wa. Uwẹ baba na, ẹghẹ ne ọ wa ya rre na, kpa nọ, like, iwẹ dede rọ, wẹ ya, ye winna, mẹ ọmọ ọdọ. So, mẹ de avbe iran a ka wẹ nẹ, maybe a ka mu baba ye otọ. Ma ga, ma rẹn ọmọ ọdọ nẹ, ma gha mwẹ igho nẹ, ma si do wẹ, is burial, as in, a do normal burial. But right now, iran ka wa help ima, iran wa help ima ya mu ye otọ. Uwẹ mẹ wa ni khin ni, ọ gha ku evba khian, ọkpa nọkpa khian khian. Wa tie Imose, DJ gha vbe kue ne ọ lele uwa, rhunmwuda vbe ọkpa khian te mudia wẹ tua ra. Iran vbe uwẹ ọdiọn o, Osanobua nọ gun gualọ ọdiọn la ototọ rre. Ke gbua gbua ni, wa tama ọtẹn ra, ọ gha kpa na ne uwa, wa khama ne ọ kpa la, ne uwa la, ne uwa miẹn na muẹn. Erha uwa ye otọ, wa i gha ọmọ ọdọ nẹ, wa winna nẹ. Wa do wẹ emwi ne ọ kẹre. Wa wẹ. Ẹwẹ dẹdẹ fianfian ma, mẹ a tie Imose. Ma khian khian vbe ẹghẹ Imose, ẹmiẹn obọ, ẹ ta wẹ yẹn yo. Ma khian khian vbe ẹghẹ taba ya tie Imose. Ima bọ tie baba ne ima rinmwian wẹ, ne ima mu baba ye otọ. E baba ma i la wọdọ nẹ, ma mwẹ igho nẹ, ma do wẹ baba, ma do wẹ second burial, the proper burial, but right now, ma wa rinmwian ne ọ kue ne ima mu ye otọ. Dọmọ, sir. Ee. Dọmọ. Ọmọ mọ kọ. Dọmọ. Ya ya. Ma vbe rre evba. Baba, te uwa do miẹn. Ẹn. Okhian ma? Okhian wa ma. Ọnrẹn ne a wa mwẹ ya wu vbe ekpẹn mẹ ghe. Rhunmwuda ebe ne uwa gbẹn, ne ọ gbẹn ye otọ, rhunmwuda ẹre wa do miẹn, u la wu. Aro, aro, kpagbe, kpagbe. Rhunmwuda eba mwẹ. Ma ni gbe kuẹ ba. Irẹn vbe nọ khare. Irẹn wu ugbo ne ọkpa, ẹ gba ẹtegbe. Erriọ nọ. Ọ mwẹ vberriọ. U vbe ya miẹn egbe ni kẹre. I wa miẹn iran ya fẹ khian nẹ, I miẹn iran ya khian nẹ, gberra ne uwẹ sinmwi ikpogieva, ọni ma he miẹn, ya ke emwa kpaba ya vbe ya miẹn. Khẹke. Khẹke ne u ya miẹn ọẹn. Ya ya miẹn. Da, wa sẹtin miẹn iran agbọn hia, wẹ i ke odu rre. Baba. Khẹke. Wẹ sẹ o. Come. Ogieva mwẹ a rre wẹ do. Ama wi mwẹ do. Ee, baba. Ba tie wẹ emwa na mẹ. Ọdafẹn uwa wu, rẹn ma he kẹkẹ kpe fun vbe uwu otọ, ne a wa sinmwi ikun nẹ. Ne imẹ deba wẹ nian, ne I khian ni ke obọ ghi eke, ne I mu okhuo, ne I mu owa nọ. A ma ya ye okhuo na rẹn ọmwa ni khin. A wẹ te uwẹ rẹn ọmwa ni khin, u ghẹ rre, do te egbe ẹmwẹ ne u tama mwẹ na. Ama, ọ khian ẹdẹrriọ. Nẹmẹ, call that. Ẹ, àwọn ọmọ ọyẹ na. I, wow. Ya, aga na ti wa ghe ọkhan wa rrie hia. Na wẹ, u te vbe ọfọstra, u te vbe kabita. Ogu, wẹ mẹ ọkhan wa rrie ọhẹ, wa ghe ne ọkhan rrie ra. Iri iran ye wẹ, wa ki igho mu ye iran, bo ne iran ya ru emwi ne ọ ma ma nọ. Ẹvbo na ye miẹn erhan ne ọ wo vbe ẹghẹ na. Erhan ne ọ ma wa miẹn ẹvbo ha. Ẹdẹ na bu ne ukpọ gba. Ọgbẹ. Ẹdẹ na gha khu. Egbe wọ mwẹ, ogieva mwẹ wẹ a miẹn vbene irẹn ru, ẹ wa miẹn okpo wẹ ne ọ zẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹ wẹ te oghian mwẹ do gbe iro vbe owa vba. I na wẹ ke ne uwẹ yi. Ẹ o, emwi wa ta orhiọn mwẹ wẹ, since I ya khuẹ ghi nọ, I ya khuẹ ni, a ghi gbọn ọmọ zẹ gha miẹn ne ọ rre ẹkpo. Ẹ na do gha khuẹ kẹ. Ẹ nọ, la wo wo baba. A gha re. Wẹ nọ baba, rhunmwuda wẹ ọtẹn uwẹ ni gho sula, ọmwa ẹmwẹ ẹ nọ, emwi ne uwa ya mwẹ wa dee, la wo wo. Uwẹ okhuo ọvbokhan khin vbe owa ni. Kakabọ. Ke imẹ ko imẹ, I ma na miẹn wẹ ivbabọ ma ya rrie owa, owa ni ọ nọ so imẹ obọ. Ẹmwẹ wẹ ta na. N do ye gbe ọvbokhan rhie ikhuo ne ọ wan ẹn. Were the last wife. I, ọ yi mẹ ọmọ. De owa ni, de ne ọ yi mẹ ọmọ ediọn mwa ni. Then, enọ ke nọ okhuo ọdiọn, ọ do su obọ. Emẹ vẹ a tama mwẹ ma. Ee, lare, lare, ọ ni miẹn wẹ vbe owa. Ọ ni miẹn wẹ vbe owa. Ughe vbene u ha ẹvbo. Ẹ wọ yan mwẹ a. Ọ yan ruẹ sokpan, ọ wu owa nọ rrọọ, ẹ vbe wẹ ta ẹse. Lare. Vbọ ne egbe na vbe gu, ena vbe wu nẹ, ne ọ wu ghi dee. Sokpan, ọmọ mwẹ ma ye rọ ne uwẹ ta, ne uwẹ ta ẹse na, ugbẹn ne uwẹ ta ẹse. Vbene imẹ ye na, mẹ na mu egbe na rrie, ẹ kua rrie gbogbo ya. Ah. Odẹ rre evba. Ẹhẹn. Ah, lare. Ah. Wẹ to mẹ mẹ imẹ. Ah, okhuo ni ne ọmọ mwẹ to, ẹmwẹ na, emwa mwẹ mẹ imẹ. Wẹ vbo? James. Baba. Iye, igue vbe odọ ni. I na wẹ ne I so ha vbe odọ. Ena do vba vbe iran winna vbe otọ ọtẹn mwẹ vbe odọ ni. Mẹ ghi nọ ọmwa ne ọ mu ne iran, a wu wẹ, ẹ ọ mu ne iran, ghi iran sa nọ. Vbe uwẹ a tie ẹre na, otọ tuẹn, ọ gu uwẹ ma nọ. The reason ọkpa ne uwa na guẹ ya moto, u na mu release ne ọmwa, wẹ ma na khama imẹ. A wẹ. Wẹ mẹ kọ, ẹghẹ ọkpa ro kẹkẹ ne uwẹ ya, ne u ya rhie ne ọ ke gbe ọtẹn mwẹ rria. Ọmọ na danmwẹ ni biẹ na. Dọ ne u biẹ na. Ne u biẹ na vbo? La khian vbe odọ. Ọ di ya rhie evbare. Ah. U ya rhie evbare. Ma miẹn uwẹ na. Vbene uwẹ wa wan sẹ na nian. Iyuẹ, uyinmwẹ iyuẹ ne u rhie na, ọ gha lọghọ. Emwa yan te khọ, ya ma do khu uwa. Ọ gha lọghọ. Ayi yan, ẹ ma rre evba. U yerre wẹ a miẹn erha miẹn iye ne ẹdẹ mu, erha ne ọ rre ọkpa nẹ nian. Vbene iyuẹ, vbe uyinmwẹ ne iyuẹ yin na, I ma ya ye igho ọ vbe kpẹ. Wẹ, ọ ma muẹn, wẹ na mu otọ na mu ne ọmwa vbe. A khian gho mẹ rre evba. Mẹ wa sẹ ne ọ wa wẹ rhunmwuda wẹ, mẹ vbe imẹ, ọ khan rhie ikhuo na mwẹ. Wa gbe nẹ nian, okhuo ẹ wa ghi vbe gbinna yi. Ẹ ma gbe o, I ya biẹ sẹ ọgbẹ. Wa gbe nẹ. I ya biẹ sẹ ọgbẹ, imẹ. A khian, mẹ ka wa mẹ ghe rre uwẹ ye. Ugbo agbọn vbe ala mẹ, ọ ẹdẹ ọghughẹ, mẹ unu mẹ yo a. Ofe na nọ yun na nọ. I ya wẹ ne orinmwẹ rhie wẹ ye izabọ ne ọ rhie fua vbe ukpo odọ. A khian. Wẹ. Yela tota ni wẹ. Wẹ to mẹ ghẹ wẹ emwi rhọkpa. Wẹ wẹ bribe ni je ne ọ rhie enu ghi ja mẹ sẹ wẹ wẹ ọgba na. Ẹgbẹ wẹ ghe siga. Ah, oto wa yo na wa do dia wa. Ọ ye. Wẹ family wẹ. Ọ gu wẹ ne ọ rre ẹzọ ni mẹ, ọ gu wẹ ne ọ rre ẹdẹ. Ighe wa. De ne ọ ghi kan wẹ vbe ọ wẹ nọ, ovbi uwẹ nua. Ah, wẹ a khian vbe odọ. Mẹ tama nẹ, I wẹ ne u rhie ighe gie, I wẹ ne ọ do miẹn wẹ igho. I wẹ ne ọ do miẹn wẹ ighe, I gha wẹ egbe miẹn wẹ, a te a kalẹ ye odọ. Ya viọ ẹn. Ọ ma ka nuẹ. Ẹ vbe nu ye na. Ye, igho ni gi iran o, 'cause mẹ a yi igho gi iran. Wẹ ni mẹ. Igho ni rhie gi iran. Rhie gi iran. Dighe emwi ne ọ khin. Ọ rẹn mu wẹ. Wẹ, a wa. Ọmwa ne ọ ma dekun mẹ, mẹ de emwi sunu. 'Cause baba wu nana, ya de mẹ a de ba ẹ. Wa gha tin nẹ na biẹ nodẹ o. Udu ta sẹ vbene, u lele wọ sunu. Eh? Ma mudia khẹ mwẹ, wa o wa. Mẹ miẹn emwi rhọkpa. Ẹ o, a ti ọtẹn ma rre emwa na, wa nọ mwẹ wọ sunu. Wa o wa. Imose, hey, Saloma. Mose ladian, ladian. Imose! Mose ladian kẹ wẹ. Imose, yan. Musa nọ gba bẹ ladian. Wa go back. Wa go back, come on, that's right there. Wa go back. Wa go, you go back. Uma no wa. No, no. Uma no, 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 no. Ọghe gue soja ne u momo yọ. Ọ ye wẹ ra do aria. No understand. Igbe kọmọ wẹ soja ne mo kuan igbe. Amegbe. Iye igbe o ti bu vbe na ẹ. Ọmọ ko na ya. Igbe, igbe, Vbọzẹ ne Unu wa ghi ovbi ọba zẹ mu ẹdẹ wẹ nẹ. Ukpẹ ni baba ọta gidi ovbi na. A vbe ki fọ yi. Ija. Tọnọ vbe ki fọ fọ vbe yi. Ee, wa go di mọ kiẹ. Mọ kiẹ. Ukpọ ni ka ne wẹ keki. Bubẹ ta nọ nọ ya. I mẹ di ọghi mẹ la fian wi kan ọ. Ẹrẹ wẹ ni ki ọgọ ni. Jẹ ojú kọ wẹ na vọ sọ kpọ kan ni. Jimose. Dede Jimose, uwẹ nẹ. Dọghe nọ. Uwẹ nẹ. Dọghe nọ, bọ, u ka mẹ tian kpe. Ẹdẹ ya ta wẹ ẹdẹ nọ koko, ẹdẹ nọ koko. Bẹnu, bẹnu mẹ wa bọ mẹ lele, ina wẹ ni lele ẹbọ. Uwẹ mẹ na. Ina wẹ ni lele ẹbọ. Ina wẹ lele ẹbọ. Okpo wẹ nu wẹ do azẹ na. Ọ keghere bọ wẹ khian ghi a ne mẹ wẹ de ni rhie owẹ je ma. Ma miẹn passage na, ẹ ghi gua. U gha na fian fua vbe odọ, odọ ni ọ ghi ọghu wa. Uwẹ sẹ ne u rhirhi ta vbọ. Ọnise, Ọnise, wa gie ọre mwẹ. Wa gie ọre mwẹ. Bọghe. Bọ kun gie ọre tinu wa na. Iye wa kpọ yo vẹ, ọ, ya mẹ ni dide, ukpọn mẹ ọ yo wẹ, ọ vẹ na. A ghi ro vẹ, ọ na nọ, ọ na wi oke ẹ. Mọ kie. Ijimose. Mọ kie, rhunmwuda wẹ te I fi ukpọn ladian khan ọkpọn. Ẹnẹ ka do silo avbe osẹn ọkpọn ne ọ mwẹ na, I na silo ẹkua. Te u khian re ọkpọn o, u ma he ọre. Emwa ne obọ bọ lele uẹ vbe yan na. Erriọ wẹ ya bo yẹn, wẹ ma gu yẹn gui, yẹn mẹ ghi mẹ ọkpọn, ẹ nọ wa dẹ ne ya ọkpọn. Anyway, ẹ i te do bo yẹn ne uwa, ra ẹ i ta tama uwa vbe khọn. Uwa gie mwẹ rre. Uhunmwu a gie mwẹ rre. Eni wan wẹ ne I do khama uwa wẹẹ, Ẹduzọ a nọkhua ne uwa dia vbe owa, ke uwa ke ivbi uwa, ne uwa dia vbe owa wẹẹ, ẹgbẹe a do gha khu ne uwa. Iran gha dia wẹ o. Ẹgbẹe a do gha khu ne ivbi uwa. Iran gha dia wẹ. Vbene ọ ye vbe iye Ẹdo. Ne uwẹ na gbe yo gbere na, vbene a vbe te bu fan. Wẹ mẹ ghe owa na ne uwẹ ya kọ na. Ọ wa ma, owa na ne uwẹ ya kọ na, ọ wẹ rọ. A mu okhuo ne uwẹ vbe biẹ mẹ. Ọni sẹ ẹre. Ivbi Mose, ya iwinna ni khare. Iyọn, ọ ma fo ne ọ vbe ye rua. Wa ru khama iran, wẹ I khẹ iran, mẹ vbe khẹ iran, I ghe kpesẹ ne ọ yẹn egbo. Avbe ọmọ, ọni sẹ ẹre. Vbe a na wa miẹn wẹẹ, ke obọ ne ọtẹn ima wa ya kpa rrie ẹvbo na wa, ẹzẹzẹzẹzẹ wa gu owa na, te iran ye kita ya uwa ria. Ne mẹ wa bẹghe ban wẹẹ ukpọn ni ghe ọre ye ovẹn. Ọ ma hẹ te ọre ọkpọn na ya ke, ọ na ke ẹviọ. Erriọ wa solo mẹ wẹ. Ọ ma, ọni sẹ ẹre. Ẹgbẹe a i do gha emwi ne uwa nẹ, gha wa na rẹn ne ọ ghi, ọ ghi wẹ vbọ. Erriọ nọ, baba, erriọ nọ. Wẹ kere ghi a khian sẹ. Iye kene ghi khian, khian sẹ. Erriọ nọ. Kpọnmwẹ Osanobua wẹẹ wa eva kpa, ọ biẹ ne ọtẹn na rrie ẹvbo na wa. Okhuo wẹ biẹ, okhuo wẹ biẹ. Ẹ nọ, baba. A gha ikuọ ikuọ, a i sẹ egbe vbọ. Ẹ o. Emwi ne ọ rre evba wẹẹ, do ya kpeta wẹẹ, ọmwa wẹ na sikẹ irẹn. A i sikẹ ẹre. Ọmwa wẹ na vbe lẹ ne irẹn vbo. A i lẹ nẹ. Ẹke ma kpa nia, a ghe otọ vbe wẹ yi. Ẹhẹn, baba. A i ke mẹ wẹ ẹgbẹe do gha emwi ne uwa. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, baba. Kọ. Ọ ma wa wẹ mẹ do. Wẹ mẹ do vba o. Kọ. Vbọzẹ ne emwi dan na ye mẹ, ọ ma vẹ ne imẹ. Iran ta yọ ghi mẹ o. Ọ ghi ọghọghọ, vbọzẹ ne ohu na mu mwẹ, iran ta yi. Ẹdẹ iran tọ ghi iran vbe dan. A gha ta rre emwi ne iran ta, nọ rhie igiọdu ni mẹ. Ẹgbẹe do tama wẹ. Ọ ma vẹ ne imẹ o. Ẹgbẹe mwẹ wa ko yọ, Lọmọsa, wa be wa ru. Wa ya rẹn wẹẹ ẹdẹ nẹ na, ẹ i ma ne ẹgbẹe gie ne a khama uwa ya wẹẹ ma khian te ghae wẹẹ ọtẹn ima ne ọ rhie ẹvbo a. Ima yọ ni wẹ ne uwa miẹn na rre owa. I de tokha kherhe ma uwa. Erha uwa, ọdafẹn uwa, ghe ọtẹn ima ne ọ rhie ẹvbo a. Ẹghẹ ne ọ kpẹre ne ọ na winna vbe council vbe otọ ẹgbo vbe odọ nii, ọ keghi zọ si okhuo. Okhuo ni nian, ọ na gha mwẹ ọmọ okpia ọkpa, keghi biẹ ọmọ okpia ọkpa nẹ. Ọ yi mẹ suma khama mwẹ, ya yọ vbe ye uwẹ suma rẹn. Ẹmwẹ rre sunu ma. Ọ tama ima ẹghẹ ne ọ ya sunu. Nian, ugbẹn vbe a miẹn wẹẹ ọ de fi otọ, ọ wu. Ọmọ na ne ọ rre emwa na na, de uwa na ho wẹẹ ọna lawyer ọghe erha uwa ne ọ khian do tie okhuo erha uwa vbene ọ ya gha ẹre ẹre o. Ọmọ na ne uwa ghe na, ọre nene ọmọ ne a biẹ vbe otọ ẹgbo vbe odọ nii, uhunmwu ne ọ ma ọre nẹ. Zẹ vbene senior brother tae na, erriọ ọ ye. Emwi ne a ya ni kha na khin wẹẹ, ilele ne a lele vbe ẹgbẹ na, ne a ya ru emwi vbe ẹgbẹ na, ma tama ẹn nẹ. Ọ wẹ irẹn mu egbe ne iran do ya he erha irẹn na te second burial. Ọ wẹ irẹn ma gualọ emwi rhọkpa vbe obọ avbe ẹtin irẹn ni khuo, rhunmwuda irẹn gu uwa wẹẹ, obọ uwa ma he ru egbe sẹrriọ nọ khuo igho. Sokpan emwa ne uwa rẹn wa khian invite rre, wa invite iran rre. Ọ ghi meeting wa mu dee o, wa mu ẹn rre. Evbare na khian lẹ ẹdẹrriọ, ọ wẹ mu egbe ne a ya ru Friday. Emiọnmwẹ ẹdẹrriọ, ọ wẹ irẹn mu egbe, ya sẹ egbe ayọn, mu egbe ne a ya provide yan. Ọ wẹ uwa wẹ ne uwa invite ẹvbo wa dee kẹkan wa nọ for the burial of his dad and Eruwa. Ọ na wẹ inu canopy ni da dọ ẹghẹ ghi rẹn gualọ. Wa wa gba ẹre ya provide yan. Ọ na zẹ ne imama na ghi style wẹ na wẹ, iro emwi na kẹdẹ ra dee. Kakabọ. Ma na gbe ke vbe zẹ vbe iro. Ma na wẹ ivbi ima, ma kue ne iran yo ẹre, ma viọ iran nọ ọmwa. Ma tobọ ima ọ koko emọ vbe ẹgbẹ. Ọghe avbe ọtẹn ima ni rrọọ, wa ni kpo ni rrọọ, wa ghe ugba uwa nian, ugba uwa ye ima. A gha ru emwi suẹn fua nẹ, wa sẹtin gha rrie owa ne a sẹ emọ ni rrọọ, a ma gba ọghe iran. Ọdọmọsa, eo, nẹmwi, wẹ wa mu ọmọ okpia gbagada kẹkẹ tu unu, ọ wa mu a die owa. Iyabọ rẹ mu rria. Deni ma vbe ogieva mwẹ ghi yabe owa, deni ma ghi khọn ba. Ne ọ yan wa hẹ na khin. Unu ọ ma tie ẹre. Vbene senior brother ta na, unu ọ ma, ẹ ọ re. Iye na tie Chukwu. Ogieva mwẹ, a gbe si o, obọ ọghọ vi. De ne ọ viẹ ghẹ gun ki avbe uwẹ na ghe na. La wo bo. Ne ọ yan ma yan wọn, a wọrre na. Uru mwẹ lẹ, emọ. Ọ gha sẹ wa vbe bọ wa. Wa dọmọ ni wa. Eri ta sẹ. Ẹmwẹ ne ima ta ma ta nẹ. Da nọ imẹ emwi ne ọ ru owa, da do ghẹ ya ru nọ. Uwẹ sẹ.